Okey, selepas digunakan harus dibersihkan. Buang-buang dia punya habuk supaya tidak berkarat. Biarpun dia steel. Kau tengok itu kotoran dia. Harus rajin membersih kalau mau dia tahan lama. Begitu dia bilang si uncle. Ya, mau cucuk-cucuk tong kasih bersih ya. Minyak lantai keluar. Itu tempat itu lantai punya minyak keluar. Kotor juga, oh. Baru sekejap pakai. Lama itu hari saya tidak bersih. Oh, iya kah? Kau cuci pakai apa? Bensin. Bensin. Orang putih bilang tidak boleh itu. Orang putih bilang tidak boleh. Tidak boleh pakai bensin. Tapi kita ini bertahun-tahun, dari kecil sampai besar pun pakai bensin juga. Iyalah, dia mau jual dia punya produk bikin pencuci. Tapi kau tahulah kalau Sabah ini, janji boleh dan bagus. Tapi ramai tidak tahu bah. Dia tidak tahu mau cucuk, mau bersih dia. Kotor, oh. Mau cuci, oh, lepas guna.